swlainai, ADC haphang swlainai, swlainai. ADC haphang swlainai, swlainai. ADC haphang swlainai. BJP o vote rwdi, manthai chwngle manna khe, Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. Swlainai, swlainai, ADC haphang swlainai, swlainai. ADC haphang swlainai, swlainai. ADC haphang swlainai. BJP o vote rwdi, manthai chwngle manna khe, Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. Khumulwng mwchangna khe tai barsa nango khumbar. Khumulwng mwchangna khe tai barsa nango khumbar. Swlainai, swlainai, ADC haphang swlainai, swlainai. ADC haphang swlainai, swlainai. ADC haphang swlainai. Khumulwng mwchangna khe tai barsa nango khumbar. Khumulwng mwchangna khe tai barsa nango khumbar. ADC rwsinai khursa rwi khumbubar. ADC rwsinai khursa rwi podo khumbar. Swlainai, swlainai, ADC haphang swlainai, swlainai. ADC haphang swlainai, swlainai. ADC haphang swlainai. Dophano swlainai, ADC haphang swlainai, phalwi chanairok. ADC haphang swlainai, o kwmawi komor langthung. Thokai kok sawi dophano phalnairok. Hapla sawi kobon langthung. Haino hai, o jaga o Khumulwng party office, chini je BJP ni party office udbodhon wngna thangwi tongo. O jaga o chini kwbangma jagani borok, kwbangma jagani bolte chini oro matro dui tinta constituency borok se phai tong. 17 nong Pekojola, chini 17 Golaghati kisu part, tai o jaga Mandai mondolni, tai Takarjola mondolni wngwi o jaga o chwng kwbangma oro dui hoite 3000 te borok phaine o jaga o kuthum laijak. Chwng obono kaisa sanai, chini BJP sorkar sara chini Tiprasa rok tai hamkrai, tai mathai soktai mana tai kwrwi, omono ekmatro chini borosa. Aboni bagwi chini sak chalai takhuk, bukhuk, tai chini ama, babu songni norok kudu nugwi manano. O jaga o borok joto khatung laijak. 2026 o BJP sorkar no jesa khe phano borok sorkar tubunani bagwi nai swmai tanglaijak. Aboni bagwi borok tini advance bijoy misil khai mwsalaijak. Aboni bagwi chwng bo tongthoklaijak. Hwnkhe chwng je chair 2000 ta tubumani obono chwng jaga ri manliya. Tai chwng aboni sate sate chwng je, chwngno je target gari rohormani chwng gari buchukliya wngwi chwng borok chwng twi manliya. Aboni bagwi chwng teibo chwng borok kwbang twi mankha bo. Hwnkhe norok nuk manano tini chini joining program 1000 ni se bisi o jaga joining program nai. Taisa oro jaga chini Khumulwng BJP ni party office o chini Professor Doctor Manik Saha phaine obono opening khai kwlangmani. Hambai. Dui tinta, tinta constituency ni borok se oro ang sanai o jaga hwnkhe Takarjola mondol, tai o jaga tongo Mandai mondol, tai 17 nong Pekojola ni kisuta ongso, chini 17 Golaghati ni kisuta ongso phaine o jaga khe. Tini oro khorok bwswk joining khlainai norokni panda o? Joining wngnani chini yago tabuk se jotoni sok paijak 1000 ni sai sai voter o jaga kwbang joining khainai. Abo hai chini yago sok paijak, teibo kwbang mano chini twrwk twrwk teibo borok phai tongo. Abo khe bo party ni phainai norokni je abo hai je twidulmung bo hai khe Tabuk je babe nugwi tongo chini BJP sorkar sara chini Tripura rajyo o chini manthai soktai hoite arombo khainai. Chini borosa, ekmatro borosa BJP party simino, chwng alada kuno party tei khai maliya. Chwng manthai soktai ba chini Tiprasa hamkrai, chwngno Tiprasa hamjaknai hwnkhe chini Narendra Modi tai chini o Tripura hasteni chini CM, chini Manik Saha chini netritwe jebabe BJP khainai rokno je BJP sara tei hamjak, tei upai kwrwi, omo hai kaisa chwng jotono sai malaikha, omo ani koijak jotoni, chini buma bwsarokni kok, BJP sara chwng tei kunu bachinai lama kwrwi, omo simi ekmatro upai, abo hai hinwi jotono burum burum borok khai ongkhorlaijak.